Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang manfaat bawang putih untuk burung perkutut kesayangan kita. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Manfaat bawang putih untuk perkutut eh, kesayangan kita, berbagai macam bahan makanan manusia, banyak yang bisa, bisa dimanfaatkan untuk perawatan kesehatan burung, terutama burung perkutut. Salah satunya yaitu bawang putih. Contohnya saja seperti manfaat bawang putih untuk perkutut lokal, perkutut Bangkok yang mungkin belum banyak Anda ketahui. Burung perkutut lokal saat ini banyak dipelihara di rumah untuk dijadikan sebagai kelangenang Perkutut lokal atau perkutut Jawa atau Geopelia striata juga termasuk salah satu spesies burung dalam suku Columbidae dan berasal dari genus Geopelia. Burung ini juga merupakan jenis burung pemakan biji-bijian. Namun untuk makanan yang tidak tertutup mungkin apabila burung ini juga akan memakan serangga seperti untur-untur dan yang lainnya di antaranya yakni disebut dengan burung perkutut Jawa yang memiliki ukuran tubuh kecil di antaranya yakni 20 cm. Ciri khasiatnya yaitu memiliki tubuh ramping, ekor yang panjang mencari ciri khas perkutut lokal. Selanjutnya untuk bagian kepala dengan warna abu-abu, leher dan bagian sisi bergaris halus. Punggung coklat dengan tepi yang berwarna hitam. Manfaat bawang putih untuk perkutut Nah untuk lebih jelasnya lagi berikut ini adalah manfaat bawang putih untuk perkutut yang harus kita ketahui atau harus kita kita pahami satu sebagai antibakteri salah satu manfaat dari bawang putih untuk burung perkutut lokal atau Bangkok inilah adalah sebagai antibakteri beberapa penelitian yang juga menjelaskan jika saat alisin yang ada di dalam satu siung bawang putih ini memiliki sifat antibakteri diantaranya termasuk bakteri-bakteri dari kelompok Escherichia dan Salmonella, Staphylococcus dan yang lainnya. Karena bawang putih ini memiliki sifat antibakteri, bawang putih ini dapat untuk mengobati burung kicau Anda seperti perkutut lokal yang mengalami gangguan pencernaan atau perkutut Bangkok yang disebabkan oleh bakteri. Tak hanya bermanfaat untuk aktif bakteri, akan tetapi bawang putih juga bisa bermanfaat untuk menangkal jamur dan inilah mengapa bawang putih ini lebih disebut sebagai anti jamur efek dari sifatnya ini juga dinilai sangat kuat yang mana dapat menghambat pembentukan mikotoksin seperti aflatoksin dan dari parasit parasit yang tumbuh dengan demikian bawang putih ini bisa untuk mencegah aneka penyakit yang disebabkan jamur serta untuk menyerang pada burung perkutut anda atau virus-virus yang berbahaya ketiga sebagai anti parasit Bawang putih adalah salah satu bahan yang sudah sejak dahulu banyak digunakan sebagai obat cacing. Hal ini disebabkan karena di dalamnya mempunyai efek anti parasit. Penelitian terbaru juga untuk menunjukkan bahwa alisin yang ada di dalam cukup yang ada di dalam bawang putih cukup efektif melawan beberapa jenis parasit yang tumbuh di dalam uh, tubuh burung perkutut. Pada umumnya menyerang burung peliharaan. Maka darah itu banyak pemelihara burung perkutut lokal yang memberikan bawang putih ini. Keempat sebagai antivirus. Alisin yang merupakan salah satu zat yang terdapat di dalam bawang putih saat ini juga berfungsi sebagai antivirus yang akan mana bisa mencegah burung terinfeksi dari serangan virus entah itu yang berasal dari burung liar, lingkungan, kotoran atau bisa juga diperoleh dari air minum kelima mengatasi flu dan pilek untuk perkutut bangkok dan lokal juga cukup efektif sekali dalam melawan berbagai virus yang menyebabkan flu dan juga pilek pada burung perkutut khususnya pada sedang musim pancaroba atau pada saat musim hujan maka dari itu tidak ada salahnya Anda mencoba memberikan bawang putih pada burung peliharaan Anda karena mampu menghangatkan tubuh manfaat yang bisa diperoleh dari pemberian bawang putih yakni seperti mampu menghangatkan tubuh khususnya pada saat musim dingin cobalah memberikan bawang putih pada burung perkutut kesayangan Anda. Sebelum menjawab pertanyaan manfaat bawang putih untuk perkutut di atas, terlebih dahulu kita akan membahas mengenai kandungan gizi yang terdapat dalam bawang putih. Di dalam 100 gram bawang putih terkandung beberapa nilai gizi sebagian yang tertera pada uh, berikut ini. <tuh> antara lain kandungan bawang putih adalah kandungan selenium nah, jumlahnya 14,2 mg per 100 gram kandungan mangan 1,672 mg seng 1,16 mg atau 12 persen sodium 17 mg atau 1 persen kalsium 401 mg atau 9 persen fosfor 153 mg atau 22 persen

atau B5 0,596 mg atau 12% vitamin B3 0,7 vitamin B2 0,11 vitamin B1 0,2 beta karoten 5 mg protein 6,39 lemak 0,5 serat 2,1 gula 1,0 karbohidrat 33,06 demikianlah yang terdapat dalam kandungan bawang putih terus apa saja manfaat bawang putih untuk burung perkutut? Jika di bagian atas menjelaskan tentang beberapa manfaat bawang putih untuk burung perkutut kandungan bawang putih, maka selanjutnya adalah tentang manfaat bawang putih untuk burung perkutut kesayangan kita. Para ilmuwan dan peneliti sangat tertarik pada potensi senyawa sulfur yang berasal dari bawang putih untuk mencegah dan mengobati penyakit kronis dan mematikan seperti kanker dan penyakit jantung sangat baik untuk dikonsumsi sebagai tubuh manusia maupun hewan seperti jenis burung berkicau bawang putih merupakan bumbu dapur yang penting karena Bayangin bayangin saja kalau merasakan tanpa bawang putih seperti apa rasanya Sebenarnya burung perkutut saja yang mendapatkan efek positif didapatkan untuk banyak burung kicau bawang putih sangat bagus sekali untuk burung perkutut dengan cara dilolohkan ke mulutnya langsung manfaat bawang putih selain itu adalah bersifat antibakteri bersifat anti jamur bersifat anti parasit bersifat antivirus mengobati flu dan pilek menghangatkan tubuh mengobati luka luar maupun luka dalam dalam mengobati luka luar pada burung baik juga sebagai obat burung sakit tenggorokan untuk burung kicau dapat membuat bawang putih ini menjadi makanan obat untuk dilolohkan ke langsung ke paruhnya catatan untuk perawatan dalam pemberian bawang putih untuk burung hanya boleh diberikan dua minggu sampai saat dua minggu satu kali saja tidak dianjurkan untuk mengkonsumsi bawang putih setiap hari untuk jenis burung terutama burung perkutut entah itu perkutut bangkok entah itu perkutut lokal Semoga saja mengatasi berbagai macam yang ter... terlupakan manfaat bawang putih ini. Semoga saja bisa menjadi ulasan yang menarik berbagi macam-macam bahan makanan. Selain itu juga makanan untuk perkutut juga bisa. Tidak hanya untuk manusia saja. Salah satu manfaat dari bawang putih untuk burung perkutut lo lokal atau bangkok adalah sebagai antibakteri. Sebagai penelitian juga telah menjelaskan jika zat alisin diantaranya termasuk bakteri-bakteri dari kelompok uh, antara bawang putih, bawang merah, dan yang lainnya, karena bawang putih ini memiliki sifat antibakteri. Bawang putih ini dapat untuk mengobati burung kecoa Anda seperti perkutut bangkok atau lokal yang mengalami gangguan pencernaan dan bakteri. Tak hanya bermanfaat untuk antibakteri saja, akan tetapi bawang putih juga bisa bermanfaat untuk menangkal jamur dan inilah mengapa bawang putih ini lebih disebut sebagai anti jamur. Bawang putih adalah salah satu bahan yang sudah sejak dahulu hanya digunakan sebagai obat cacing. Hal ini disebabkan karena di dalamnya mempunyai efek anti parasit. Penelitian terbaru juga sudah menunjukkan bahwa alisin yang ada di dalamnya cukup efektif melawan beberapa jenis parasit yang pada umumnya menyerang burung peliharaan. Maka dari itu, hanya pemelihara burung perkutut lokal yang memberikan bawang putih ini, perkutut ber lokal dan perkutut Bangkok. Alisin, yang merupakan salah satu saat yang terdapat di dalam bawang putih, saat ini juga berfungsi sebagai antivirus yang akan mana bisa mencegah burung terinfeksi dari serangan virus, entah itu yang berasal dari lubang apa, eh, hidung atau burung liar, atau lingkungan kot, yang kotor, atau eh, cuaca dari angin yang memburuk untuk perkutut lokal dan bangkok juga cukup efektif sekali dalam melawan berbagai virus yang menyebabkan flu dan juga pilek pada burung perkutut khususnya pada saat sedang musim pancaroba perlu dikasih irisan-irisan bawang putih atau pada saat musim hujan maka dari itu tidak ada salahnya Anda mencoba memberikan bawang putih pada burung peliharaan Anda Semoga saja bermanfaat. Ulasan-ulasan dari saya ini, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil yang baik, buang yang tidak baik, dan jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya. Comment, like, share video di bawah ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Salam rahayu, salam persaudaraan, salam jabat erat. Salam silaturahmi tanpa batas, salam persaudaraan dari cabang sampai Merauke, dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.